Olá pessoais, já estamos em direto. Quem nunca sabe quem que está comigo ali, mas quem que está também oi depois. Olá, mais uma vez, meu nome é Nilton Levi. Uh, seja bem-vindo a esse vídeo. Na frente de Santo e Nossa Senhora de, de Fátima. Não sei se vocês Yeah. Na frente de Nossa Senhora de Fátima. Então, então tem que ter muito cuidado com a coisa que a gente fala. Você percebe? A hora que você frente de Nossa Senhora de Fátima. É, é extremamente importante você reflete com o que você fala com a frente de Nossa Senhora de Fátima. E, e frente de qualquer senhora, Nossa Senhora de Rita, Nossa Senhora Josefa, Nossa Senhora Maria. Mulher é um ser muito importante, pessoal. Mulher é um ser muito importante. Nós, homens, muitas das vezes, está a falar, mas nós é machista. Mas como que homem te deixa de ser machista? Como que homem te ser machista? Homem te ser machista, horas que ele ocupa espaço de ser e ele ocupa espaço de mulher. Então a lei está a ser machista. Tem muito a ver com isso. Uh, como, e, e, e no nosso cabo-verdiano, o fato de você ser romântico já é machismo. Ou então, no geral, você pode falar, não, mas, olha, a hora que você ser romântico, a hora que um homem está ser romântico, você. Tem mulher com carga pesada, também, ele chanta leva. Mulher está ser, ser pó, tá, tipo, tá, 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 primeiras damas. Tudo aquilo, o fato de você ser romântico, primeiras damas. Mas se não olha, se questão de igualdade, Ora, igualdade, se, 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 homem, se mulher pode ir para frente, homem também pode ir bem. Mas não pode usar como cortesia. Homem tem que ser, tipo, tem que ter cortesia para para mulher, você entende? Tem que dar espaço para mulher. E isto lá, ao mesmo tempo, você está falando mulher inferior. Querendo ou não, você está considera a mulher como um ser inferior. Para uma hora que está a mulher porta de casa, entra, de carro, entra, pensei. Você está considerando inferior. Por que que mulher que está a fazer o contrário? Porque que a mulher que está abriu porta? Bom, ele sim está sair de um outro ciclo, mas outro, que assim, mas, ok, então não estou a considerar a coisa. Machismo. O que é que é ser machismo? Homem, se eu penso, me entende, mas, mas às vezes machismo, é mesmo mulher também por ser, você percebe? E mulher está perde razão, horas que está querer tudo direito para ele, voltar a ele, tudo atenção. E algo que quer tudo atenção para boa, qualquer coisa. Já é espanto, você percebe? Já é inferior, já considero uma boa inferior, hora que natu sempre bota luta para os direitos, já considero uma boa, uma boa inferior. Mas como ser humano, tanto homem como mulher, não tem direitos, não tem, não tem, nós, nós é humano e lei é feito para todos. Pelo menos lei que consta que está falando, olha, homem é assim e mulher é assado. Não. Está a fazer uma lei no geral, que tá engloba todos os seres vivos, ou seres pensantes, ou sei lá, os seres humanos, para ser mais correto. Uh, e horas que não tá luta para uma coisa, é pode ainda tem algum problema. É pode nunca se siga o que está escrito na lei. Você percebe? Se existe uma lei para seguir, e se mesmo assim tem gêneros que se luta para algo, é para morrer que se ser cumprido. E quem que está cumprir a lei? É próprio homem. Próprio homem. Homem no geral, tanto homem quanto mulher. A hora que se quem está falou isso. Por quê? Para morrer. Para morrer é de extrema importância ter um respeito, um mútuo, um para o outro. Ora, se você respeita o próximo, você percebe? Ao que você respeita o próximo, é que te sente machucado. E ao mesmo tempo, está tendo reciprocidade, porque ele também está acaba para respeitar. Então, nós estamos habita num lugar onde que tem harmonia. E horas que tem harmonia, tem felicidade. Então, cumplicidade, tudo que é lá associado terá o bem-estar, tanto para homem quanto para mulher. Mas a mulher sempre é mais fraco, no geral, sempre mais fraco. Para a história que te permite isso. Bom, há muito tempo atrás, mulher que tem direito que tem hoje. Você percebe? Yeah. E criar muitas leis, particularmente para defender mulheres. Sa ntende? Leis ki ta supera mulher en detrimentu du omi. Lei ki ta valgora mulher en detrimentu du omi. I omi na lei e ta perde en relason a mulher, e kaba pa perde en relason a mulher. Purki omi ta okupa spasu mas du ki mulher, sa persebe? Ta ego, ten ego mas ki mulher. Nton, sosiedadi ta konsidera isu i mudjer ta kaba pa fika na inferioridadi peranti sosiedadi. Óras ki N ta fla peranti sosiedadi é peranti u ki nu ta odja. Gosi di un ómi ta sai ku várius mulheris ta dadu palma, má mulher ta faze isu ku várius ómis ta predeja ta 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 dadu ku pedra, bu sta persebe? Nton, nton el asi diferentas diferensas sosiais, u ki é aseitavel i u ki non aseitavel nun i otu. I ta kaba pa ten pa ten pa da mulher inferioridadi. Logu ta ben surji ke? Kria leis pa difende mulher, kria leis pa proteje mulheres. Nton, omi enkuantu lei é más inferior du ki omi, di omi é inferior ki mulher, má sosialmenti omi é más forti du ki mulher, ok? Na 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 vizon du ser, na vizon du ábitu di krexe i vive i aprende ku kel ki bu atxa, ku kel ki bu ta odja na sosiedadi i kel ki bu ta odja na seiu di bu família. Logu a a a a primeru kriansa, logu a kriansa, un mininu é kriadu diferenti di uma minina, jeralmenti na maioria di família, salvu famílias ki ten otu ideia, otus vizon i ki dja kumesa ta ten un otu forma di iduka ses fidju. Ka simé? Ya, ideia nes vídiu li éra otu. N kaba pa N kai na kel-li, N ka sabe pamodi, mas N ta intende ma é di strema inportánsia nu fala sobri isu. Nu fala sobri isu na ideia di muda undi ki sta eradu, bu sta persebe? Pamodi sô nu ta avansa óras ki nu odja nos érus, óras ki nu kuruji i óras ki nu ta vive na un sosiedadi undi ki nu ka ten medu di vive, undi ki nu ta xinti ben vivendu ku pesoas ki sta au redor, di igual pa igual. I li nu pode ben entra na otus jénerus. Oji nu ten un mundu undi ki, pur izénplu, gays krê ten direitus ô es ta intende ma ma es ka sta ta dadu ruspetu ki es debe ten, es ta krê asumi, es krê más direitu. I nu ta kai mésmu éru ki mulher foi foi sujeitu na pasadu i ki luta pa ki u ki es kria bai pa papel. Bu sta persebe? I i i pesoas en termus seksualmenti distorsidu es ta luta pa tanbe pa na ma papel pa es ten un distaki la diferenti du ki é ser umanu. Bu sta persebe? Pos ten un lei pa omi pa mulher igual, mas ten lei ki ta difende mulheres. Bu sta persebe? I gosi bu ta ben luta pa lei ki ta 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 difende gays, istu mas akilu. Purke? Purki son tenpus diferentis. Pamodi pesoas ta nos sosiedadi ta muda en detrimentu du tenpu. Kabe a nos aseita i muda isu. Kabe a nos asumi nos papel di odja si realmenti isu é un kiston ki debe ira papel o é un kiston ki nu debe aseita mutuamenti ku diálogu ki ka ten nesesidadi di faze un lei estritu pa isu. Sa ntende? Pamodi nos tudu é ser umanu. Nos tudu é ser umanu. Izatamenti. Uh, mais questões ki N podia respondeba nhos acerca disso, nhos dexa na comentário nhos ki sigi vídeo, ken ki sai direto obrigado, ken ki ta ben odja N ta agradece. Sima N flaba na início, ideia des vídeo era pa serba diferente, pa falaba tudo kel ki é madrugadamente, un projeto ki N ten di reflexão e kaba pa kai nes tema li. I ken ki sigi vídeo ta oia un vaziu duranti vídeo né na inísiu. Ma N ka N tinha ideia di paga-l ma N ka ta paga, N ta dexa sima sta la. N faze-l en diretu, en inprovisu, N ka tene nada iskritu sima N sima nhos ta intende. Nton, mas obrigadu pa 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 sakuta. I ami é Anilton Levy, kel é nha kanal. Bo ki sa ta odja-m primeru bes, subskreve, komenta i nu ta odja. One love. Obrigadu.